Les presentamos el show de Misa y la Ardilla. ¡Wow! Hola chicos, soy Luis la Ardilla. Yo soy Misa. ¡Wow! La pasaremos genial en el primer episodio, ¿verdad, Misa? Sí. Cuéntame, Misa, ¿cómo estás? Mal. Me alegra mucho, Misa, porque... ¿Por qué, güey? Es que estoy muy triste, Luis. En la vida solo hay guerras, problemas, hambre, dolor, sufrimiento. Hay incendios forestales de kilómetros y kilómetros. Hay animales extinguiéndose cada día. La gente ya no sonríe como antes. Ahora vivimos en una constante depresión y tristeza. La única calma que encontraremos en nosotros será la muerte. Bueno, ya, güey. Pero no te preocupes, Misa, sé perfectamente lo que puede hacerte feliz. ¿Un PlayStation 5? No, güey, ¿qué pedo? No. ¿De dónde lo saco? ¿Qué, güey? A ver, güey. Si tú no lo encontraste, lo va a encontrar una puta ardilla, güey. ¿Eh? Ya, pues. Bueno, en fin. Sintonícenos en el próximo episodio donde les enseñaremos a cómo robar bicicletas. ¿Qué? ¿Robar bicicletas? ¿Qué bicicletas? Tú dijiste que... ¿Qué? Traigan sus pinzas, chicos. Jusqu'à ce que mon petit cœur